kita unboxing tas aku berisi papa squishy. Ngomong-ngomong, aku udah subscribe ya. Nah, ini dia di sini. Nah, ini ke papa guys, baru buka. Ini papa squishy. Tuh, ini bener papa squishy loh guys. Lembut banget. Squishy-nya lembut banget ya guys. Lembut dan slow banget dan imut lagi. Oke, kita masukin ya guys. Nah, aku unboxing apa lagi nih guys? Komen ya.